rau nab tom. Me tub, koj mus qhov twg? Kuv mus txhom nab niam. Peb hnub no tsis tshav ntuj twb yog nab yuav tawm caij. Mus ua tib zoo saib na, tshuav wb ob niam tub xwb lawm. Tub mus ua tib zoo, tshuav niam ib leeg xwb niam tsis paub nyob na. Ua li ntawd mas niam, kuv mam li ua tib zoo. Li cas cov maj no tham kev li no? Naj sav, naj nyob ntawm no. Naj, naj sav, thov pab, thov pab. Yawm txiv, koj puas ua cas? Kuv ua koj tsaug na, tsis muaj koj ces kuv. Yawg hlob, yawg hlob, koj puas ua li cas? Kuv twb tsis tau nco ceev faj li, kuv tsis ua li cas. Twb yog Hmoob Zoo muaj tus tub hluas no, nej nyob lub zos twg tuaj rau ntawm no? Li cas nej mus thaj zoo no, nws phom sij heev li. Ua koj ne, li cas koj paub phom sij ces koj thiaj tuaj rau thaj zoo thiab? Tsis muaj dab tsi, twb yog kuv tuaj txhom nab, uas koj ntsib teeb meem loj thiaj li los pab koj xwb. Neb twb yuam kev deb heev li lawm, twb yog Hmoob Zoo uas kuv tuaj txog ncaj sij hawm thiab. Tiam sis mas khuv xim tus nab tuag lawm. Tus nab tuag nws ua li cas no? Yuav ua li cas thiaj khuv xim? Es yog koj nyob deb tuaj koj tsis paub xwb. Cov nab no nws muaj tsawg tsawg xwb, yog nws tos tom leej twg lawm ces yuav tsum tau tuag xwb. Tiam sis nws coj mus ua tau ib ua tshuaj zoo heev li. Nws tsuas yog tshwm sim nyob rau lub caij ntuj qhuav xwb, mus li ib hlis nws tsuas txhom tau ib tug ob tug xwb. Tiam sis peb lub zos raug txiv huab tais, ib xyoos no yuav tsum ntes tau ob tug, yuav tsum ntes tau ciaj ciaj nws thiaj li zoo thiab. Leej twg txhom tau nab ces yuav tsum tsis tau them seb. Nws phom sij ua li li cas neeg thiaj tso koj mus txhom nab los? Kuv yuav tsis zais koj, peb tsev neeg twb mus txhom nab tau ntau tes no lawm. Kuv yawg tuag twb yog kuv yawg mus txhom nab, kuv txiv los ib yam, ho kuv tsev tsuas tshuav kuv niam ib ob leeg xwb, kuv twb raug nab tom ntau zaus yuav tuag thiab. Yog li ntawd koj them seb ib yam li them tsis zoo dua los? Peb tsev tib neeg peb tiam txhom nab lawm. Muab xam tau twb yog 60 xyoo, cov pej xeem hauv lub zos yim hnub yim txom nyem, yog li ntawd lawv thiaj tau muag lawv cov liaj teb loj kob tawg diav tag coj los them seb. Muaj ntau lub zos lawv twb khiav mus nrhiav noj rau lwm qhov chaw lawm, coj los yug lawv tus kheej. Txhom nab nws yog txoj kev phom sij heev, twb vim yog muaj nab thiaj nyob tau txog niaj hnub nim no. Yog tias kuv so mus ua liaj teb coj los them seb no tej zaum yuav tsis khwv pob. Me tub, koj puas tau hnov dab tsi? Nws yog dab tsi os niam? Nws nyuam qhuav mus tab laj los me tub, muaj ib tug tib neeg tuaj pab peb them seb. Li ntawd txiv, hnub no peb tsis tau them seb lawm. Yog li ntawd hnub no koj tsis tau mus txhom nab los tso txiv huab tais lawm. Ua tiag na niam? Kuv hnov lawv los qab zos lawv cai cai li ntawd thiab. Muaj tus thawj coj loj tuaj tso txiv huab tais txam pem. Yog li ntawd peb thiaj li mus hnub no. Ua neeg nyob tsev os, dab tsi ne yom? Hnub no kuv tuaj ua tsaug koj, tsaug koj hnub ntawd koj tau pab kuv. Qhov ntawm no tus thawj coj loj nyob rau nram nroog nws qhuav tuaj. Hnub ntawd yog nws tuaj saib yawm txiv lej mej pej xeem, twb yog li ntawd thiaj li paub txog tib neeg txoj kev txom nyem. Yog li ntawd txiv huab tais nws hu hais tas txiv huab tais thiaj tsis li them seb ntxiv lawm. Yog li ntawd txij li hnub no nej tsis txhob mus txhom nab coj los them seb ntxiv lawm. Cov khaub ncaws ntawm no twb yog kuv nqa tuaj ua koj tsaug, ua tsaug koj koj tau pab kuv. Yog li ntawd ua koj tsaug nawb. Nov ntsuas, thaum koj mus tso nyuj, lub sij hawm koj nyob khoob koj cia li hlais nplej rau kuv. Es tsis yog koj tuaj ntiav ib tug neeg tuaj ua koj zog hlais nplej no ne? Kuv tsis yuav nws ua lawm, tam sim no nws tab tom txom nyem, nrhiav tsis tau nyias los ntiav tuaj neeg coob ua. Tam sim no tsis tab tom muaj nyuj, koj hlais tas koj yuav muab nyuj thauj los xwb, koj puas tau hnov? Ua li mas tsis yog, yog li kuv puas tau ntim mov mus noj su thiab? Tej zaum yuav tsaus ntuj kuv mam li hlais tas. Ntim mov mus es koj noj mov tsau es koj ua si thiab pw xwb los? Tsum kiag, koj tsis mus, tshaib plab ces haus dej, noj txiv mab txiv ntoo xwb, mus los txog tsev ua ib zaug noj, cas kom ntshai tsam tsis tau noj li, cas tsis yog yuav caum khaum li. Cas tshav ntuj kub li, yuav sov pliag tso, pliag li mas ua dua. plab tag hmo no tsis paub tias yuav yoo tau tsaus ntuj los tsis tau thiab na. Koj twb los txog tsev lawm los? Koj hlais nplej puas tau tag? Tswv zos, kuv ua tau raws li koj cov lus koj hais tseg, kuv hauj lwm tag thiaj li kav los tsev. Tiam sis tag kis no tsis tau mus dab tsi noj, kuv tshaib plab yuav qaug qias tes li lawm. Aib, koj pab kuv txaiv cov tawg tid ib pliag ib zaug noj. Dab tsi, txiav cov tawg ntawd tag thiab los? Tsis tib nquag mas, tag hli kuv mam li qheb nyiaj siab rau koj. Ntsuag, kuv hais koj ua dab tsi? Ha, ua li cas koj tseem nyob koj tsaug zog? Tswv zos, kuv tab tom yuav ua tiam sis tshaib plab heev li. Yog kuv tsis rub qaub ncaug hau ib me ntsis cua kom kuv tsau xwb, tsis yog kuv tsaug zog. Hau cua, koj hau cua puas tsau tiag mas? Yog mas, ntev no kuv tsis tau noj mov lawm, tsis hau cua es yuav muaj zog qhov twg ua hauj lwm rau koj tswv zos. Hau cua tsau plab thiab muaj zog heev li lawm, koj sim hau saib mas koj thiaj li paub qhov tseeb. Yog lawm, kuv niaj hnub hau cua thiab loj thiab rog tag npaum no, koj kav tsij hau cua kom tsau tsau es rov qab ua hauj lwm nawb, ib pliag hmo no tsis tau ua hmo noj lawm. Ha ha ha. Cas mus cuag khaum luaj li, koj tav pem tsis ua pem tham los. Tau lawm, kuv mam li qhia me me es ces rau nws xwb tiag. Yog li mas ib hlwb ntse ib yam. Ua yog mas, hau cua xwb ces tsau ib sim neej lawm. Yog li mov nplej yog cov seem xwb puas yog na tswv zos? Yog li koj hais mas, hau cua xwb, zaub mov ces tsis yuav tsis ntshaw lawm. Koj kav tsij sim hau cua rau kuv. Ua li mas tswv zos. Ua cas thiaj zoo li no? Ntsuag, koj mus qhov twg lawm? Muaj dab tsi os tswv zos? Kuv cov nplej, kuv phawv nplej rau qhov twg lawm? Tub sab los thaum twg no? Tub sab tswv zos, nag hmo kuv coj koj cov nplej koj mus laim tseg tas tib si os. Nus, koj, cas koj thiaj li, nag hmo koj twb hais tias tsis noj mov lawm es hau cua xwb no ne. Nplej thiab txhuv yog cov seem xwb no, yog li kuv thiaj li coj tso tseg tag lawm es hau cua xwb no. Koj ua los kawg li. Xav noj tsis xav ua. Ntuj, cas quj luaj li. Thaum twg mam li txaus lawv phooj ywg? Sib zog ho, mus tas txoj kev no mam li nrhiav qhov chaw so. Kuv nkees heev li lawm, kuv tsis mus lawm na, tsis nrog koj mus khoom lawm, pw xwb thiaj li zoo. Cia li mas, twb txog qhov chaw lawm, wb so ntawm no ib. Tam sim no koj coj muaj ntsis nyiaj mus yuav yam twg, kuv yuav mus muab cov khoom ntawd txuj, es wb mam li so. Kuv nkees heev li lawm, koj saib mas kuv txhais kuv taw o heev li lawm, koj cia li pab kuv ua kiag xwb. Tiam sis kuv tseem ntshaw cov khoom ntawd ne. Ua, kuv mob taub heev li, tshav ntuj heev ua rau kuv ncig mus heev li, koj pab kuv ua nawb. Tau lawm, koj so niag pliag coob me ntsis zog cia li tuaj nrog kuv ua. Sawv, sawv phooj ywg, kuv twb ntshaw khoom tas thiab kuv twb mus tab laj yuav me ntsis khoom noj lawm. Sawv los ua hmo ib no, kuv mus tod mus nug seb khoom ntawd mus tau li cas na. Koj li cas mas? Kuv mob plab heev li, tej zaum tag kis no kuv haus dej txiag, koj cia li pab kuv ua hmo noj xwb. Thaum kuv yau los loj hlob li no kuv tsis tau ua dua noj li. Ua li cas puas tas koj mus tab laj koj tsis noog seb tus nqi zoo li cas no? Ua li cas koj tsis muaj ib txoj kev txawj ntse kiag li? Ub, mob heev, mob heev, mob heev li. Ub, mob heev, mob heev. Tau lawm, koj kav tsij so. Ua cas yuav ruam luaj li. Rau pw tsaug zog dua xwb, ua tau mov ces hum. Phooj ywg, twb tau zaub tau mov lawm, peb mus qiv tais diav los ib rau mov noj. Cov hauj lwm koj tsis yog kuv li. Yam ces tsw qab ua luaj li, plab tuam tsheb plab ces sawv ncaj sij hawm ua luaj li. Es cov phooj ywg, kuv lub qhov chaw nyob ne, sawv kev soj, yuav li cas kuv hauj lwm. Kuv tsheb plab nkeeg li lawm, tsis yog kuv li hauj lwm, koj tso kuv tsheb plab koj tso kuv yoo na. Tsheb plab yuav li cas kuv hauj lwm, yuav tsum ua thiaj li tau noj, tsis muaj leej twg pub tau leej twg noj. Kuv.